Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. A'udzu bi kalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hamah min kulli 'ainin lamah. Sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Kata saya seger-seger tasya. Alhamdulillah. Lan kata saya ketingale mboten gadah utang sedaya niku. Kok cek bantere amin tapi nggih. Curiga kula. Amin. Nggih. Alhamdulillah kita bersyukur karena diberikan kenikmatan oleh Allah nggih. Diparingi nikmat sehat nggih. Nikmat tetap dalam iman nggih. Nikmat tetap dalam Islam. Alhamdulillah kita nikmat bersama-sama di rumah Allah, zikrullah, kalian belajar thalabul ilmi. Alhamdulillah. Niku termasuk nikmat yang luar biasa. Jadi para penuntut ilmu niku termasuk berada dalam taman-taman surga. Pengen mboten masuk surga? Alhamdulillah. Sedaya pengen nggih. Jadi oleh karena itu kita berusaha memahami isi Al-Qur'an nggih, memahami terjemahannya, maknanya dan juga mengamalkannya. Niku pun supe nggih. Jadi untuk mencapai surganya Allah Subhanahu wa taala, segala bentuk tanggungan kita di dunia harus diselesaikan. Enggak ada masalah diselesaikan. Terutama enggak ada utang diselesaikan. Utang kepada siapa? Kepada manusia juga. Nggih. Duh, aku kok duwe utang kok ndak mari-mari yo. Iya. Duh, kok duwe utang kok ndak waras-waras yo. Macam-macam manusia itu. Wah, kok enak ndak duwe utang bebas. Alhamdulillah diparingi tidak punya utang kali Allah. Tapi kita semua perlu mengetahui bahwasanya hidup ini kadang ada permasalahan yang tidak bisa kita tangani. Sehingga menjadikan kita terpaksa ngutang. Nggih. Oleh karena itu ada sebuah kisah niki judulnya doa dan zikir bebas utang yang diajarkan oleh Rasulullah. Purun mboten? Oh, mboten wonten sing ada utang kata saya. Niki kula materi ini pun doa dan zikir bebas utang yang diajarkan Rasulullah. Purun? Oh, alhamdulillah. Jadi ada suatu kisah nih, wonten kisah nih. Yang dirasakan oleh Abu Umamah ya, salah seorang sahabat dari Ansor nih. Piyambake niku dia duduk termenung di masjid nih. Di luar masjid maksudnya waktu sholat. Kali termenung mripate kali tatapan kosong itu. Jauh menerawang dulu apa mboten seberapa. Kali ngelamun. Kemudian tidak lama kemudian Rasulullah masuk ke dalam masjid dan menghampiri Abu Umamah niku wau. Kemudian Rasulullah tanya kepada Abu Umamah niku wau. Wahai Abu Umamah, aku melihatmu duduk di masjid di luar waktu sholat. Apa yang terjadi denganmu? Ono apa? Nggih, kok lungguh-lungguhane masjid nglamun lah gampangane ngoten. Kemudian Abu Umamah menjawab, "Ya Rasulullah, saat ini aku dalam kesulitan membayar hutang." Ya Rasulullah, saat ini kula enggak ada kesulitan bayar hutang. Nggih. Kemudian Rasulullah berkata, "Aku akan mengajarkanmu beberapa perkataan positif jika engkau mengucapkannya ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menghilangkan segala kesulitanmu dan melunasi utang-utangmu. Bacalah doa ini pada pagi dan sore hari."
Seberapa napa mboten napa dongane? Oh dereng. Tuh. Alhamdulillah seneng lek enggak ada jamaah mboten enggak ada utang ini. Ngguyu ya, Bu. Napa donganipun yaniku Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wong apal sedaya nglontok nih. Ndak sekedar ngapal wis nglontok nggih. Iki ternyata nglethek ra ngoten iki. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Alhamdulillah. Wonten sembarang masyaallah alhamdulillah. Wis nglontok nggih. Ibu-ibu Aisyah ditantang cepil nggih. Artine pun awal saya dereng. Lah iku apa? Oh, apa dibaca? Oh. Partemantok baru dibaca. Lek teng griya tilem nggih. Oh. Ancene nggih. Angel wis kate. Nggih. Niku kila kita coba tingali dunganipun. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari kebingungan dan kesedihan. Nah, niki. Dawa ceritane lek ngeten iki. Supaya mboten bingung yo apa carane. Nang gitu. Yang pertama, sakderenge bebas utang mangke artinya aku berlindung kepadamu dari kebingungan dan kesedihan. Ditenangne atine kata zikrullah. Lek dosane kata astagfirullah. Walaupun ndak dosane kata nggih istighfar astagfirullah. Nggih, niku supaya mboten sedhik ditenangne hati kita. Nggih. Niku nyuwun kalian Allah dengan apa? Dengan zikrullah. Nggih. Nah itu. Lek wis mboten bingung lan mboten sedih, lah niku tahap yang selanjutnya. Aku berlindung kepadamu dari kelemahan dan kemalasan. Nah, pripun menjadi tiyang mboten malas? Lah, salat nggih tepat waktu. Bekerja nggih dengan ikhtiar, dengan giat dan rajin. Lah niku dijalanaken sesi yang kedua. Lek pun mboten apa? Wau. Mboten malas dan lemah, wis merasa insyaallah kuat ya dalam menjalankan ibadah kepada Allah. Kemudian aku berlindung kepadamu dari sifat pengecut dan kikir. Lah niki menjalankan nggih lumayan. Lek berlindung kepada Allah dari sifat pengecut berarti menjauhi dari sifat apa? Munafik. Napa tiyang munafik niku idza hadatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Nih. Jadi ciri-ciri tiyang munafik itu ketika berbicara berbohong. Harus kita jauhi walaupun bergurau. Kali putune le tolong tuh kok mbah itu kok no beras le engko tak burui misalnya 10.000 ternyata kayak 5.000 misalnya kan. Ini ku mboten asal walaupun diapusi wonten bubuyon. Jadi ngoten. Harus sungguh-sungguh. Kemudian menjauhi sifat pengecut itu ya termasuk yang ciri-ciri wau nggih, menjauhi sifat munafik. Ketika dia berbicara dia berbohong, ketika dia berjanji dia mengingkari, dan ketika dipercaya berkhianat. Lah niki kadang tiyang pun diparingi sing sae. Diparingi katakanlah rezeki sing kathah nggih. Diparingi napa malih kesehatan sing sae. Mboten bersyukur kepada Allah, berarti kan nun sewu niki termasuk salah satu jadi munafik dalam amal. Nggih, wis dikei macam-macam kalian Allah dikei sehat mlakune wis enak. Jarang mengucapkan syukur kepada Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah jarang. Napa malih diparingi blonjo kali bapake. Nggih. Dik, nggih. Saiki dina iki kan bensin munda. Nggih. Jadi blonjone keserot nang bensin. Blonjone saiki sithik sik ya, sedina 100 ya, misale ngoten. Ngake. Keliru. Waduh.
Masyaallah. Amin ngoten lho, Bu. Astagfirullah. Oh, ngoten nggih, nggih. Nggih, jujur jenengan ngoten niku nggih. Nggih. Diparingi pinten kali bapake misale 50. Alhamdulillah. Nggih Pak didongaaken mugi-mugi Pak rezeki panjenengan lancar. Saniki bensin mundak Pak nggih. Nuwun sewu. Oh, kebulane dikurangi nggih. Rokoke dikurangi. Damel tumbas sego mawon. Kan saya lek ngoten nggih. Sapak biasa 15.000 kok ono beras sak kilo setengah. Lumayan nggih. Nggih, alhamdulillah ngoten. Napa? Halo, biasa belanja. Sami-sami bakul nggih semerap. Nggih. Nggih. Jadi niku wau kita niku ndonga kepada Allah dari sifat apa pengecut. Artinya kita harus banyak bersyukur ketika dipercaya jangan berkhianat. Nggih. Wis dipilih dadi pemimpin berkhianat kuwabe diundakne napa gelem mboten jenengan? Mboten. Makanya dadi pemimpin itu mboten gampang. Nggih, tanggung jawabnya nggih ageng di hadapan Allah. Jangankan menuju pemimpin desa, pemimpin kecamatan, pemimpin negara, pemimpin rumah tangga niku nggih abot. Sampai Al-Qur'an mengatakan, "Qu anfusakum wa ahlikum nar", jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Awake dhewe dijogo, lan keluargane dijogo sange apa sange api neraka. Wae salat bukan, lele salat le. Bubuk salat bu, saiki wis jam pira salat ayo. Ngobrak-ngobrak bendinten ngoten niku kadang. Ra ngoten nggih. Wae salat dielingne, nggih wae mangan dielingne. Ojo padha-padha molor salate. Nggih. Salate engko ayo iya Pak, engko ae wis panas-panas. Wah malah dukung. Adem yo engko ae salate iya wis engko ae. Lah iku apa? Nggih. Lek mboten tangi, Pak nuwun sewu, mangke panjenengan lek mboten tangi kula raupi nggih. Misale ngoten izin dhisik jenengan. Oh iya wis nggih. Terus nuwun sewu malih Pak, lek panjenengan dereng tangi, kula perciki nggih. Oh nggih. Lek durung tangi Pak nuwun sewu Pak. Lek panjenengan dereng tangi kula siram nggih. Lah lek sik durung tangi. Nuwun sewu Pak tak cemplung jeding nggih. Lah ngoten saged. Lah niku daripada nanti dilemparkan nang api neraka, pilih pundi? Cemplungno jeding napa cemplungno api neraka? Jenengan terang Bapak ya Pak. Sampean pengen dicemplungno jeding napa cemplungno api neraka? Oh iya ya Bu, ya wis cemplungno jeding aku ndak apa-apa bentangi. Ya misale ngoten. Cek nemene ngoten nggih. Lah niku gambarane ngoten. Nggih, sampai dikabarkan seorang syekh ditanya oleh seorang ibu-ibu, "Ya Syekh, anak saya niku sulit dibangunkan." Nggih, ndak tangi-tangi. Wangel kamane ngoten. Terus digambarkan dan bagaimana jika rumahmu itu terbakar. Apa yang kamu lakukan kepada anak? Langsung tak tawarik, tak gometuk, sebagainya. Lah begitulah gambarannya. Daripada anakmu kelak dimasukkan ke dalam neraka, ya ketika sholat bagaimana yang harus kamu lakukan? Dipaksa. Ya sampai digambarkan oleh Rasulullah kan harus dipukul ketika usia pinten? 10 tahun nggih. Saya ngapale. Lah niku dungane Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan niku sing keberapa wau? Dari pengecut dan kikir lah. Kita dianjurkan menjauh sifat kikir. Dawa niki ceritane. Maksudnya apa? Kita sebagai seorang muslim, seorang yang beriman kepada Allah dianjurkan sedekah. Aku gak nduwe apa-apa, ge mangane wis angel, kadang sego karak yang dipangan, lek ono sego karak nggih tiwul, ono tiwul ya pohong, ono pohong ya telo nggih. Sak duluran niku nggih. Mulek kae. Sedekah niku tidak harus berupa makanan atau harta. Sedekah niku saged nulungi tiyang ingkang susah, mbetawaken napa beban tiyang ingkang berat. Misalnya pas jenengan teng Sabin wonten tiyang nggawa rencekan tiyang pun sepuh meyek nggawa kayu, panjenengan suwunaken disuwun maksudnya.
Lah niku termasuk sedekah tenaga. Lho terus panjenengan pentek saben kate sedekah apa gak ndek apa-apa. Wonten misale daun telo, nggih, daun pohong, daun singkong lek wonten dibetokaken boten napa-napa. To wonten apa? Kangkung nggih dibetokaken, diparingaken niku nggih sedekah. Oh niku yang insya Allah yang akan menjadikan hati kita menjadi lapang, menjadi tenang dengan sedekah. Dawu mardhakum bis-shadaqah, tiyang ingkang sakit pun saged diobati kalian apa? Sedekah. Kok gak waras-waras misalnya sedekah mboten. Loh, mari sedekah kok durung waras nggih istighfar sing kathah. Istighfar nggih dereng waras ya alhamdulillah, berarti sakit kita niku bertujuan Allah bertujuan menghapus dosa-dosa kita, menambah pahala kita. Jadi mboten usah berburuk sangka kepada Allah, rugi. Lebih baik zakat kepada Allah. Aja maneh sakit sing nemen, sakit sing biasa tertusuk duri mawon. Lek sabar niku nggih asal pahala kalian Allah. Artinya mboten rugi tiyang muslim niku selama bisa mengambil hikmah dari suatu kondisi dan situasi. Ngoten nggih. Nah niku wau. Jadi kita usahakan sedekah tiap hari. Sak duwene, sak mampune. Misale wonten tanggine enggak ada napa kambing ya. Panjenengan teng saben liwat kok ana suket di sawahku yo misale ngoten nggih. Ketel diritne mboten napa-napa, panjenengan beto sak-sak nggih mboten napa-napa. Paringaken tanggine sing enggak ada sapi, enggak ada kambing. Iku lek kuat, nggih lek kuat. Nek mboten kuat sak-sak nggih sak keranjang. Mboten kuat sak keranjang nggih sak kresek. Mboten kuat sak kresek, wos kenemenen berarti. Lah niku, jadi menjauhi sifat kikir artinya lebih banyak bersedekah. Boten saged sedekah dengan semua itu, minimal lisan kita mendoakan. Niku nggih sedekah. Lek ketemu kali dereke, kali tanggine nggih guyu. Sanes guyu-guyu piyambak. Nggih. Lah niku termasuk sedekah. Lah niku kemudian selanjutnya aku berlindung kepadamu dari baru setelah selesai semuanya tadi kita jalankan aku berlindung kepadamu dari lilitan utang dan intimidasi manusia. Nah, nggih. Jadi donga niku wau walaupun ketoke sepele nggih, tetapi penjabarane luas. Napa wau? Pertama, aku berlindung kepadamu dari kebingungan dan kesedihan. Banyak istighfar, salat tepat waktu, salat tahajud. Kalau yakin lek ibu-ibu salat tahajud tepat waktu insyaallah. Wonten sing bangun jam 2 kan nggih. Jam 3 nggih. Yang jeding, setengah 4 nggih. Yang jeding balik meneh turu, ngoten kan? Oh. Uyuh tangi aku jam 2 nyang ndi nyang jeding pipis balik meneh. Nah, ya Allah. Angel. Jadi ngoten. Jadi aku berlindung kepadamu dari lilitan utang dan kesewenang-wenangan manusia. Ladil pun. Nggih. Jadi dari kebingungan dan kesedihan, dari kelemahan dan kemalasan, dari sifat pengecut dan kikir yang terakhir berlindung kepadamu dari lilitan utang dan kesewenang-wenangan manusia ya. Jadi alhamdulillah mantun diamalaken kalian Abu Umamah radhiyallahu an tadi nggih yang diajarkan Nabi wau ya alhamdulillah utang-utangnya dapat dilunasi nggih. Mboten sedih malih, mboten malis malih, mboten wedi malih. Niki hadis riwayat Abu Daud. Yakin mawon kalian resep Rasulullah niku. Kemudian di samping mengamalkan dan membaca doa yang diajarkan Rasulullah ini, ketika seseorang diterpa banyak masalah, dirundung kegundahan dan dihimpitan hidup ya. Sinten sing mboten enggak ada masalah, tiap tiang mesti wonten masalah. Nggih. Maka Rasulullah niku ngajaraken kita zikir napa ya saged njenengan mboten. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Pun apal sedaya asline nggih. Tapi ngamalkan niku kadang supe nggih. Napa artosipun hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir? Artinya adalah
cukuplah Allah tempat berserah diri bagi kami, sebaik-baik pelindung kami dan sebaik-baik penolong kami. Jadi pasrahkan kalian Allah. Walaupun kita ini nggak ada ladang, nggak ada sawah, nggak ada jeram, nggak ada jeruk, nggak ada jambu kristal misalnya, nggak ada tubuh, semuanya kita punya. Wes tenang aku wes, tebune wapi, jeruke wapi wes, parine ya wapi. Boten semper binjinge parine dipangan tikus, jeruke dikrokoti nggih apa? Tikus. Tebune dikrokoti tikus, macam-macam. Karena mengandalkan kepada harta. Semera panjenengan wonten kisah nggih. Nun saya wonten kisah seorang yang tidak punya sama sekali. Miskin katanya mangane wangel. Akhirnya si suami niku pergi pagi. Berharap dia mendapatkan rezeki, mendapatkan makanan untuk dimakan. Sampai sonten pulang teng griya wis mulih toto omah mboten gada napa-napa, nggih dereng nedahar napa-napa. Nggih ditemui istrinya, ya tidak apa-apa sudah, ya apalagi ngoten mawon. Ya, akhirnya dia bilang kepada istrinya, "Ya coba saya nanti malam akan keluar lagi mencari rezeki." Akhirnya malamnya medal malih. Tong pundi-pundi akhir wonten masjid, piyambake mlebet teng masjid wis zikir kepada Allah, nyuwun kepada Allah teng masjid, sampai nangis-nangis karena seharian belum makan, bayangkan. Dan pada jam yang sama ada seorang yang kaya, ya kayak sultan atau raja ngoten. Dia kebingungan harus menafkahkan hartanya kemana. Akhirnya dia sambil nunggangi kuda atau unta ngoten nggih, sampai dia dibiarkan ke arah kemana kendaraannya akan berhenti. Ternyata berhenti di depan masjid. Dan dilihat oleh seorang raja atau sultan tadi itu, ternyata di dalam masjid kayak ada satu orang yang dia kayaknya punya hajat khusus. Akhirnya didatangi, dicedeki yang ini wow. Dirungok nih. Oh, ternyata dia minta kepada Allah, minta rezeki, minta ini, minta itu dan sebagainya. Akhirnya ditemui, ditanya ada apa. Akhirnya disampaikan bahwasanya dia sehari belum makan, dia tidak punya apa-apa dan lain sebagainya. Akhirnya si raja tadi, ini saya datang ke sini juga untuk memberikan sedekah kepada siapa yang berhak. Mau diparingi berapa emas sebenarnya. Oke. Mantun diparingi emas itu ya karena raja sudah dekat dengan dia, sudah kenal dengan dia. Si raja niku ngomong kepada si miskin tadi itu, kalau sampean nanti punya hajat, punya kebutuhan, ya punya keinginan, bilang kepada saya. Nah, kan enak boten? Sekeco boten? Sekeco. Panjenengan misalnya cedek kali bupati. Bupati ini ngomong, "Bu, mangke lek panjenengan lek foto-foto telepon kula nggih. Seneng boten?" Mbak Yani seneng boten? Mantu ae ya. Seneng nggih. Tetapi ternyata nopo jawaban si orang yang miskin tadi itu? Wahai raja, jika saya pingin sesuatu, ya, pingin ini dan itu sebagainya, saya akan minta kepada Allah. Masya Allah. Wahai raja, jika saya pingin sesuatu, saya akan minta kepada Allah. Nah, ini karena keimanannya tinggi, padahal harus ditawari kali raja. Kurang enak ya apa? Tapi dia menyandarkan kebutuhannya, keinginannya, hidup dan matinya kepada Allah. Ya. Jadi bersandar kepada manusia itu lemah. Bisa kaya juga bisa jatuh, juga bisa miskin dan lain sebagainya. Tapi kalau Allah yang maha kaya tidak akan pernah miskin. Karena Allah yang memiliki semuanya ini. Nggih. Saya nggih. Sampai sahabat Umar ketika butuh garam. Panjenengan semerap garam. Uya, beliau kehabisan garam pada waktu itu dan mau mencari garam, dia minta kepada Allah, ya Allah berilah saya garam. Padahal toko kan cedek misalnya, karena mereka para sahabat ketergantungan kepada Allah itu yang utama. Bahkan para sahabat wonten sandalnya pedot yang dilantunkan pertama kali berdoa, ya Allah saya minta sandal, walaupun mungkin nggawa emas kata. Tapi buat sampai toko jatuh, siapa yang bisa nolong kecuali Allah.
Lah jadi sakniki monggo kita niku ngalem kepada Allah, nyuwun sing kuwata kepada Allah. Ya Allah, berilah saya sawah 1 hektar, ya Allah, berilah saya 3 hektar. Misalnya ngoten. Kok ngipi Pak? Enggak. Nggih. Mboten ngipi niku. Yang penting nyuwun. Lek kita niku ngalem kepada Allah, Allah niku seneng. Tapi lek panjenengan ngalem teng pake, Pak, jaluk iki jaluk iku njaluk tok. Belum jaluk dikek kurang-kurang terus. Ngoten. Tapi kalau minta kepada Allah, seweneng Allah, hambaku ini bergantung padaku, hambaku ini tambah pahala, jaluk tambah dikei pahala dan doanya dikabulkan. Lek mboten dikabulkan teng dunya, akan dikabulkan di akhirat. Nggih. Percatos mboten? Kita sebagai seorang beriman, seorang muslim harus percaya bahwasanya Allah mengabulkan doa kita. Walaupun mboten teng dunya teng akhirat. Makane mulai saat ini njaluk panjenengan sak pol-pole wis. Nggih. Sak pol-pole. Nggih dungane nggih sing tepak. Maksudnya di masjid bawa water. Ya Allah. Misalnya njaluk mobil Avanza. Lek gak iso Innova ya Allah. Lek boten Pajero Sport ya Allah. Sing ngrungokno. Waras, Bu. Nggih sing tepak. Tengah malam panjenengan nyuwun. Nggih. Nggih. Lek waduh aku gak iso nyetir, gak iso napa. Lah panjenengan dongaaken putra-putrane panjenengan. Putune panjenengan dongaaken mugi-mugi putu kula mangke sehat, diparingi mobil misale Avanza Innova damel teng masjid. Amin ngoten lho, Bu. Cek abote. Lho lek udan-udan. Oh payungan, lek ado masjide. Lek masjid cedhak ae masih gak udan, gak teko-teko ora ngoten nggih. Tapi alhamdulillah Bu Suhe sih rajin ya alhamdulillah. Pokok nanti Mbak Yani. Mbak Yani masjidnya cedhak ya. Oh alhamdulillah. Insyaallah. Nggih. Mohon maaf Ustazah Alasmi cekat mushola masyaallah. Nggih. Jadi monggo kita tasik kalih entek waktu ini pun nggih. Alhamdulillah niku wau nggih coba diamalkan. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Niku diamalkan pada pagi dan petang hari nggih. Teng Al-Maksurat kan wonten nggih. Teng zikir pagi dan petang nggih wonten. Kemudian hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nggih, Allah napa? Niki lek menurut hadis cuma ngoten hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Niku sing tekstuale ngoten nggih. Lek ditambahi la haula kula boten semerap tas kan, boten semerap. Tapi panjenengan lek enggak semerap monggo diamalaken. Nggih. Kemudian kalian nyuwun kepada Allah, Allahumma kfini bi halalika an haramik. Nggih, wa aghnini bi fadlika amman siwak. Niku nggih. Jadi ndonga niku wau dibolan baleni kali istighfar minimal 100 kali dalam setiap hari. Nggih, insyaallah urusan kita dipermudah kalian Allah nggih. Nggih, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah ngoten nggih yang bisa kula sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Mugi-mugi kita sekalian oleh Allah diparingi rezeki ingkang lancar lan barokah, diparingi keturunan ingkang soleh dan solehah, kita sekalian dimasukkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.